Taava maani inatsisaavoq isersimaartarfinni puertarteqassanngilaq, imertoqassanngilaq, kiaroortoqassanngilaq. Ulluinnanngoraangatta tassami amerlanertigut eqqissimasorujorujussuusarpugut aamma aalakoortut iseqqusaannginnerat pissutaallu akuttusorujorujussuarmik aalakoortunnik piliortunnik naammattuusarpugut. Oqallittuniikkaangama aatsaat iluamik paasineqartarpoq. Aa, okay. Sunaaffa aamma nunaqqateqarpugut angerlarsimaffeerussimasut inissarsiortuaraluarlutik angerlarsimaffeqanngiinnartut sooruna ila. Taanna eqqumaffigiartorneqarnera aatsaat annertusiartorpoq. Taava qujanartumik nuna tamakkerlugu politikkikkut tassa imaappoq Inatsisartut annertoorujussuarmik aningaasaliinikuupput angerlarsimaffeqanngitsunik atugassanik. Taamanikkut immiutseqqaarninninngaanniit ullumikkut ilaana inuunera oqarsinnaanngilaq qaamavissimasoq. Kia soorunami ila suliffissuaqarnermut pulaqqissimavunga. Taava politikkikkut suliniaqatigiiffinnut pulasimavunga. Taavalu angerlarsimaffeqanngitsunik tunngasunut suna tamaviisa akuuffigiarpakka. Taava ullumikkullu maani containerinut 20-fodsimi pisatsersorikamiillunga inuit allat qatsukkukka, ila inuit qatsut ajoraluarpakka kisianni inuit kisimiikkusuleeruma tassa mattussinnaavunga taava tassanilu. Soorunami aamma qamunngallattaalerpunga. Taava maani inissinneqarninninngaanniit soorunami angerlarsimaffeqalernissaa naatsorsuutigalugu angerlarsimaffimmi iluani atortut tulleriiaarlugu pisiariartorsimavakka. Ilaatigullu aamma tunitillunga. Igaffimmi nerinermut atortut marraa taavalu nerinermut atortut tamakkuninnga tunigaartut qujanartupilupilussuuvoq. Taava pulaartoqaraangat kaffiliarlunga kaffillerfigisarpakka tiitorfinni tunitissimasut, kaffi tassa ilaana. Tassa soorlu qanga ineqarallarama taamatut inissimaneq taamaalinngajalerpoq. Soorunami inuttut nuannaarutigisaqaara. Taamanikkut immiutseqqaarninninngaanniit ullumikkumut annertoorujussuarmik pisoqarnikuuvoq uannut eqqarsaatigalunga. Tassa siullermik pisortat kommunalbestyrelsiuppata Inatsisartuni ilaasortaappata assut nipituuliorfigisarnikuuakka angerlarsimaffeqanngitsut pillugit. Taavalu ikuttaannermik ilalilaartarlugit, tamakku pisortaqarfiit Namminersorlutillu Oqartussat atorfilittaasa. Aamma tamatuma kinguninngua allagarsigujunga angerlarsimaffeqanngitsut pillugit allaasereqaqqikkuit unnuisarfimminngaanniit anissitaassuutit. Aa, tassa akivara kopiilerlugu borgmesterimut. Sivitsunngitsoq, aa, sapaatip-akunnera pingasut sisamat qaangiummat. Tusarpallaaqaara taanna soraarsisimagaat. Tassami ila sullittaraluillu, ajattugaralugillu taama sullissisoqartussaaginnami. Aamma taamanikkut malunnarami ila politikkikkut suliniutit ila angerlarsimaffeqanngitsut pillugit taakku atorfilittanik ila naammattutut isigalugit kisianni angerlarsimaffeqanngitsut toqqaannartumik oqaaseqaraangama ila nalusarpaa, nangiarisarpaa, taamaattumik immaqa taamani allassimagaluartut ila angerlarsimaffeqanngitsut pillugu oqaaseqaqqikkuit anisitaassuutit. Taanna puiunngilara, taanna aamma annernarnikooqaaq. Uanga soorunami taamani pigaluaraanga uanga angerlarsimaffeqanngitsut allaat. Naa, taama pineqassanngillat naamerluinnaq. Taava taamaattumik ila pisortatigoortumik ila oqaaseqartunik oqallissaarasunik ilaasarpunga. 2014-imi novembarimi Inatsisartuni qineqqusaarpunga. Taava 2017-imi aprilimi kommunalbestyrelsimi qinerseqarama aamma qinigassanngortillunga. Tassa kisianni taamanikkut qinigassanngortinnerit taakkua marluk isigigaanni imaakkami inuiaqatigiinni angerlarsimaffeqanngitsut pillugu oqaatigerusuttakkagut. Oqaatigisarpagut kisianni tassa tusagassiortut aqulertarpaat ila. Massakkut kialaarfiit inissisimaffigisaakkut allerpaassuit taanna 2012-imi 13-imilu pilersaarusiorneqarnialermat taamanikkut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aggersartarpaanga. Taava taamanikkut unnuisarfimmi sulisut ilagalugit kaffisoriartarpugut. Taava naalakkersuisut taamanikkut siunnersuutigivaa, okay, angerlarsimaffeqanngitsunik atugassatut, atugassanik aningaasanik 7,5 millioner aningaasaliipput. Taava taanna illut sanatippaat, taava Qaarsupalaami naammattuusimagami qaartiternera annertunerulertariaqalerluni, taava taamaasilluni 9,9 millioner akeqarluni. Tassa taakku Inatsisartut tamaavisa aningaasaliissutigivaa. Tassa tassani angerlarsimaffeqanngitsut sullinnerani, taamanikkullu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq. Tasiorluta taamani Inatsisartut taamani angerlarsimaffeqanngitsut inissisimanerat pillugit paaseqqusimavugut. Taava taamaasilluta Inatsisartuni akuerineqarluta. Jeg skal bruge en skarp kniv. Ja, du må, jeg ved det ikke. Og så en spand vand mere, var jeg lige ved at sige. Ja, det skal jeg. En gang fiskesuppe med rigtig meget. Jamen, vi er ved at lægge tøj op. Folk er flinke at komme med brugt tøj her. Og en gang imellem får vi Frelsens Hærip ittua atisanik akikilliliisarneqartoq. Så har vi det liggende. Atoriikkat tunniunneqartut amerligaangata arnanut angutinullu akikilliliisarsimagamik. Akikilliliisarpunngooq akeqanngitsunik. Og udsalg, det vil sige, at de kommer ind og får lov til at vælge gratis. Og i dag, der er det så noget herretøj med både bukser og frakker og handsker og, ja, noget tøj, som man har brug for det, så kan man få lov til at tage. Når nu at folk har valgt i dag, Maanna oqaluttuarfia oqaluffittuttaaq atortaramikku. Begynder vi at stille stole op til søndag, hvor vi har gudstjeneste klokken 12. Atisanik aallertoqareeraangat issiaviit inaalisitertarput. Inuillu ilaannikkut 50-it naalagiartarput. Williams Caféanilu inuit agguaqatigiissillugu 75-iusarmata peqqutinik illikartitserinartaqaaq. Vi bliver nødt til at rykke frem og tilbage, når vi skal have noget i den her del af huset. For mig, der er det min tro på Gud, at jeg blev kaldt af Gud til at være hans barn. Meerassatut Guutip aaqqummanga inunnut asannissuseqalerpunga. Inuit ilagissallugit nuannaraara. Ukiut 30 matuma siorna Frelsens Hærimi ilaasortanngornerma kingornali taamaalerpunga. Står der i min pagt som officer i Frelsens Hær, så skriver jeg under på en pagt, når jeg bliver udnævnt, og det er snart 30 år siden, jeg gjorde det. At som officer i Frelsens Hær er jeg kaldet til at elske den, som ingen kan holde af. Og det har Gud heldigvis gjort meget let for mig. Jeg elsker mennesker, og jeg elsker at være sammen med dem. Altså, når der kommer op over 100 mennesker nogle gange her, så kan I godt se, så kommer der rigtig mange. Men de fleste er enten hjemløse eller det, vi kalder sårbare. Og det, Inuit 100 missaat maaniileraangata ikigisassaaneq ajorput. Taakkuuppullu inissaqanngitsut arlaatigulluunniit sanngiitsut. Maaniissinnaapput kialaarlutik imminnullu aliikkusersorlutik. Vær væk fra kulden og nyde hinandens selskab, få noget godt mad at spise. Frelsens Hær kom officielt til Grønland i august 2012. Frelsens Hæri 2012-imili agustiugaa maaniilerpoq. 2013-imi illuuteqalerpoq. 2015-imi manna illu pisiarineqarpoq. Akiliisuuvorlu Frelsens Hæri USA-miittoq. Så det er 5 år siden. Og i 2015, der købte vi så det her hus fra 1. august. Og det her hus, det er faktisk betalt af Frelsens Hær i USA. Den vestlige del af USA. De gav en gave, som gjorde det muligt at erhverve sig vores eget hus. Og det er jo madrester, de får alle steder fra. Så i dag er det fiskesuppe. Ja. Og det er noget, de har fået i går. Ja, lad mig starte med at fastslå, hvis vi skulle købe alt det mad, som vi serverer, så kunne det ikke løbe rundt på nogen måde. Så vi er lykkelige for, at vi kan starte dagen hver dag ved 9-tiden og Nerisassaatigut tamaasa pisiarisartuugutsigit manna akilersinnaassanngikkaluarpoq. Ullaat tamaasa iffiukkanik akeqanngitsunik illoqarfimmut aallersinnaanerput nuannaarutigisarparput. Marloqeqqata missaani fabrikkinut pingasunut kissartutugassanik aallertarpugut. Maannalu sassaalliutissat ippassarnisaapput. Og det mad bliver så brugt dagen efter. Så det mad, vi serverer i dag, er mad, vi har hentet de tre steder i går. Og så er det sådan en udfordring, fordi man får jo aldrig nok et sted fra til at give mad til alle. Så det er sådan, udfordringen ligger i at finde ud af, hvad kan vi nu lave af de her rester, vi har? Og i dag så kommer man jo så til at stå på blandt andet fiskesuppe, men der kommer også til at være en gryde med svensk pølseret og lidt ossobuco, så der bliver noget at vælge imellem. Altså, de folk, der kommer til vores Williams Café, til vores åbent hus, som vi kalder Williams Café, der er også rigtig mange af dem, der kommer til vores gudstjeneste. Så vi har et gennemsnit, når vi holder gudstjeneste. Det gør vi hver 14. dag. Inuit cafetinnukartartut taakkuupputtaaq ilaannikkut naalagiartartut. Kræfter til at holde det flere gange. Ullut 14-ikkaarlugit nukissaqarfitsigut sapaammi naalagiartarpugut. Aggertullu agguaqatigiissillugu 40 missaanniittarput. Til gudstjeneste om søndagen. Velkommen. Men en af de ting, jeg gerne vil understrege, det er, at huset er for alle. Alle er velkommen, når vi har åbent. Illu manna kikkunnut tamanut ammasarpoq. Ilaannikkullu misigisaqarfiulluartaqaaq. Sapaatit akunnerisa qaangiuttut arlaanni aanaaq tallimaanngikkunik arfinilinnilluunniit ernutsisarluni takkuppoq. Sunaaffa nuukkoorluni sumukarfissaminik nalorsartoq kaattorlu. Arlaata oqaluttuussimammani Frelsens Hæriliarsinnaasoq tamaanngarmat nerisipparput. Nuannaarutigisarparputtaaq oqartussat arlaata inunnik maanngartoqarsinnaanera neriartuutigisunik innersuussutigisarmassuk. Når der er folk, de møder, som har brug for hjælp, at de kan pege herop til os i Frelsens Hær og sige, "Gå derop og få det mad, I skal have, og den snak, I har brug for." Det er hele grundlaget for det, vi gør. Altså, da Jesus sagde i den gyldne regel, at vi skulle Jiisusi oqarpoq, "Pineqarnivit assinganik pinnittassaatit." Taamatut oqarneq sulinitsinni aallaavigaarput. Jiisusi inunnut 5000-inut kaattunut oqalugiarnerminut atatillugu nerisitsivoq. Kaattummi oqalugiarnermut tusarnaarpiarnavianngimmata. Det nytter ikke noget at prædike evangeliet til en tom mave. Jeg skal lige de resterende. Aviisi Hus Forbi saqqummerpoq 1996-imi. Taava ukioq manna ukiut 22-issaat ingerlavoq. 96-imi saqqummermat tassa angerlarsimaffeqanngitsut Danmarkimi iluaqutiginiartussaavaat. Taava maani aamma distributøreertaarnikuuvugut Nuummi. Taakku distributørip aviisi pisarpai, tikiuttarput maanga. Taava uagut tikiukkaangata sianerfigitittarpugut. Sianerfigitikkaangatta aviisi tikipput. Taava tuaviornerpaaq atorlugu pisiniartuallattarpugut aviisinik. Taakku uatsinnut tussaagaluit, taakku akigaluit aviisi ataaseq 10 kronertarparput. Taava tunniaraatigut 20 kronilerlugu. Tassa taakkua 20 kronininngaanniit 2 kroni kommunimut tuttarpoq. Kommunekassersianut angerlarsimaffeqanngitsunut atugassat taakku iluaqutigisarpaat. Taava tassa taamatut ingerlavoq. Taava uagut aamma iluaqutigisarpagut torpilinngortitsisaratta. Taava taakku aningaasat nammineq aqorujoorlugit soorunami sinneqartarami ila 20-nik pisiguma 200 kronilissavakka. Taava taakku aviisit tamaasa 20 tunigukkit 400 kroner sinnerlugu oruuteqalissuunga. Taassuma aviisi imarikkajuppai angerlarsimaffeqanngitsunut tunngasut paasissutissat assigiinngitsut qallunaatut allassimasut. Assigiinngitsorpaaluupput taava politikki soorlu ila qanoq ingerlanersoq paasissutissorpaaluit imarisinnaasarpai aamma angerlarsimaffeqanngitsunuuneruvoq taakkua Hus Forbi. Angerlarsimaffeqanngitsunuunerusut pisisartugut najoqqutaralugu aperitittaratta una sooq kalaallisuunik imaqanngilaq, sooq Kalaallit Nunaanniittut angerlarsimaffeqanngitsut sammineqanngillat. Taava taakkua tunngaviinerullugu uanga nutaamik aviisimik saqqummersitseriaraluarpunga. Saqqassaa naammassigaluarpoq. Kisianni taanna USB tammarpara. Kisianni ilikkapajaareerpara qanoq immernissaa. Taava computeri, printeri, imaluunniit scanneri, tamakku amigaataaginnarlutik. Taavalu internetsimut attaveqarneq. Taava taakkua amigaataapput soorlu allaffimmi atortorisinnaasut tamakku amigaataagamik. Norgeni angerlarsimaffeqanngitsunut ikiuiniaqataasuuvoq, tassa ikiuiniarneq arlaqaramik. Taava taanna Norgeni siornaatsaruap iluamik pulaffigiartulerpara. Taava qinersisitsimmata oktoberimi Frelsens Hæriminngaanniit qinigassanngortippugut marluulluta. Taavalu unammisippaatigut tassani qinigassanngortittut taasititsilluta. Taakanitta tamangajammik taasippoq qujanartumik. Taava sassarpunga taamannak piumasoqarpianngeriarmat sassarpunga oqalutsissatut Norgenimi qinigassanngortillunga. Angerlarsimaffeqanngitsut tungaasigut oqaaseqartassuunga, tassa angerlarsimaffeqanngitsut Norgeni ikiuiniaqataagami tassani. Taava tassani oqaluttaassuunga angerlarsimaffeqanngitsut tunngavigalugit. Misilittakkakka tunngavigalugit oqaaseqarsinnaavunga. Taava aamma oqaaseqaatigerusutaat oqaatigisinnaavakka aamma. Ulluni makkunani aviisiutaaruteriarama uninngaannarnerisa saperakku taava fjernsyni reklamiatigut takusarakku piumassutsiminnik ikiuukkusuttut amigaataasut nutaat. Taava KRK Inua. Taakkua ingerlataannik piumassutsimik ikiuuttalerpunga. Maannakkut inissaqarniarnera ajunngilaq, ajorisassaanngilaq, massakkut containerip iluaniippugut. Kiassarsimavoq, taava ataatsimut fjernsynertarfeqarpugut, ataatsimullu igaffeqarluta. Taava uffarfiit, anartarfiit, aamma immikkut taakku aamma atorneqarsinnaapput. Container ukua kiassagaammata taava qiianerminngaanniit ajunnginneruvoq, ajorisassaanngilaq taama oqarani tassuma iffissaqaat. Alloriaqqinnissamut iluaqutaasorujussuuvoq. Taava massakkut inimut akilersuisaratta. INI A/S-imi taakkua akiligassagut sinneri soorlu akilersoriorsinnaallutik aamma periarfissaavoq aamma. Ajunngilaq, ajorinngilluinnarpara, uummateqarami qujanartaqaaq. Maanga inissisimanngikkagaluarutta immaqa inissaarusimaarluta arlaannik kasittoqattaarluta pisimassagaluarpugut. Naak suliffeqaraluarluta sumiiffeqannginnermik iluarneruvoq. Massakkut inissisimagatta tassa nalunngilarput sumukassalluta. Ja. Aamma imaappoq kialaarfinni siullermik imaappoq kialaarfinniittaratta herbergi. Taakkua ilaanni aamma ulikkaartuaannarnikuugamik taava ataatsimoorallarmata. Arnartagut immikkoortilermata, Blok B Kongevejimiittoq, Blok B som Børge. Tassunga inissinnikuuaat taava kanna nutaaq taanna inissaqarnerulernikuulluni. Kisianni atugarisagut assigiinngittaraat ullormiit ullormut assigiinneq ajoramik. Ilai isumaluttut, ilai kimmaaniakujuttut. Inuit assigiinngittaqigatta taamaappoq. Najorunnaarlugit assut iluarpoq. Kulusumiinnikuugatta nuliakoralu. Kulusumiissinnarluta ukiut marluk sinnilaarlugit. Taassuma iluani iniga paaritinnikuugaluarakku maani Blok Z-imi najugaqarnikuugaluaratta. Tunumiinnitta nalaanni annaanikuuara. Taama oqaatigiinnarlugu akissaqarnikuunnginnatta Kulusuminngaanniit maanga uternissatsinnut. Taava Kulusumi sulisariaqarluta. Taava katersinikuunatalu taamannak, Kulusumi sulillunga taamatut marluulluta sulilluta. Skattimut utertoornikooriaratta aalajangerpugut Danmarkimut misilillugu nuukkusulluta. Nuuppugut, aallarpugut, sunaaffa qimakkiartorluta. Taava uanga Danmarkimiippunga qaammatit pingasut angerlarsimaffeqarnanga misilippara. Silaannarmi sinittarpunga bankip silataani meerartarfiini. Taava orpippassuarni qiianartaraluaqisut ilaanni tassa pigisakka nassarlugit ilaanni sinittarpunga. Nalugakku ikiorneqarnangalu qaammatit pingasut iluanni paasivara Kofoeds Skole, Kofoeds Skoleqartoq. Taava Kofoeds Skolemut ornigukkama tassani ikiorneqarnialerpunga aatsaat.